Hola amiguitos de YouTube, soy Carolina Caballero. Hoy les voy a compartir sus propios slime. Lo que vamos a necesitar es un slime. Bueno, el slime que yo tengo está súper duro, no se le queda nada. Tiene pelotitas y a las pelotitas no se las puedo sacar porque no sé cómo sacarlas. Si saben cómo sacarlas, déjenmelas acá abajito para yo tratar de sacarlas porque no las quiero. Vamos a necesitar un botecito con agua caliente. Súper bien. Esto con seguridad de sus padres. Hágalo con adultos. Si no se podrían llegar a quemar. Vamos a empezar echándole de poco a poco. Solamente que el agua está tibia, no es tan... Yo la puse tibia porque Nuevo Colgate Natural Extracts con carbón activado. Más que una crema dental, una experiencia naturalmente purificante. Más que una crema dental, una experiencia. Algunas cosas las vas a poder evitar, pero no encuentro. y otras no. Pero sí vas a poder anticiparlas, porque el nuevo Zorro Clear con sistema antimanchas genera una capa que recubre las fibras para que las manchas no se adhieran a tus prendas, facilitando así el lavado de la ropa. Zorro Clear con sistema antimanchas. Alico. Si un momento feliz se interrumpe por diarrea, podés contar con Enterogermina Plus, el probiótico número 1 recomendado por pediatras. Son bacterias buenas que refuerzan sus defensas digestivas y restauran la flora intestinal. Solo pancita feliz. Según día. Ahora estoy relajada. Pero hace un ratito el dolor de panza no me dejaba mover. Para esos momentos siempre confío en Buscapina. Las pelotitas Porque me alivia el dolor de panza eso y es lo puedo bueno, seguir esa es la comiendo. segunda opción. Bueno, Confía en Buscapina, el se empiezan a especialista salir en como cuidar están tu viendo panza. amiguitos. La tercera opción es agarrar, dejarle el slime ahí y dejar reposar por unos minutos. I can. We will. Idol, la nueva fragancia. Blanco. Vamos a En dejar Frávega que tenemos repose, mucho ¿no? más para vos, mucho más para jugar, mucho más para trabajar, mucho más para cocinar, mucho más para entrenar y Vamos mucho a más. dejar que Seleccionado con se- super descuentos, se- cuotas y envíos a todo el país. Frávega, se- cerca tuyo se- siempre. Antes de 102, si entrenaba Si hoy, no, mañana la no daba más. tercera idea es ponerle crema. y ya no me siento cansada. 102 Plus, vitaminas, Y minerales, no importa más 5 cuál ginseng y crema guaraná. sea, 102 Plus, el plus para encarar tu día. Bueno, vamos a esperar que lo absorba. Yo voy a poner Nuevo el Colgate Natural Extracts con carbón activado. Ahí voy a... Más que una crema dental, una experiencia naturalmente purificante. Bueno, como ya absorbió Quiero viajar el mundo contigo de compañía. Ninguna mujer me comprendía. Cierra los ojos y dime en qué lugar le encantaría. Que voy a pedir una estadía. Yo quiero viajar el mundo contigo de compañía. Ninguna mujer me comprendía. Cierra los ojos y dime en qué lugar le encantaría. Que voy a pedir una estadía. Ya le cogen cosas porque está conmigo. El que te falta el respeto se convierte en mi enemigo. Hay muchas envidiosas, dicen que es prohibido. Siempre está en mi mente, yo nunca lo olvido. Porque es mi niña, cualquiera se encariña, de lejitos me guiña, varias le tienen riña. Solo porque es mi niña y cualquiera se encariña y de lejito me riña, varias le tienen riña. Suavecito mami dale ahí, suéltate así, yo llegué al party, fue por ti. Nos vamos a switch con las luces apagadas y Coco está bailando conmigo bien entregada. Mi mami es fuego, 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 ella me da la señal y yo me pego. Sigo ciego, mami yo te brego, te gusta aprenderlo, ve escuchando el disco de Tego. Quiero viajar el mundo contigo de compañía, ninguna mujer me comprendía. Cierra los ojos y dime en qué lugares que estaría, que voy a cumplir tu fantasía. Quiero viajar el mundo contigo de compañía, ninguna mujer me comprendía. Cierra los ojos y dime en qué lugares que estaría, que voy a pedir una estadía. Tienen los hombres puestos locos, a las mujeres indecisas, y no la culpa es que cualquiera va a caer con su sonrisa. Solo con un beso ella me hipnotizó. No puedo olvidarme de lo que pasó. Esa es mi niña, cualquiera se encariña, de lejito me guiña, varias le tienen riña. Solo
porque es mi niña. Cualquiera se encariña, de lejitos me guiña, varias le tienen riña. Muchachos, 3 movimientos y tomamos la delantera. Papa W, con la joven leyenda Mike Tower. Ustedes saben ya. Yeah, los legendarios. Saludos desde el otro nivel. Utiendo con nosotros. Porque es mi niña, cualquiera se encariña, de lejitos me guiña, varias le tienen riña. Los mejores relatos son las verdaderas historias. Otra canción. Parecen solo días y no casi un año que te lloré. Yo sé que estamos bien, pero a veces te extraño. Yo te adoré con locura. Hay amores que se olvidan, hay amores que siempre duran. Esto no fue una aventura, pero tuvo que terminar. Aunque yo sé que es tarde para recordar. Y una noche rota fue la última vez que te perdí. Una vida loca, cuando sin querer me despegué. Y hoy que tú ya no estás, tú ya no estás, tú ya no estás aquí, se quedó en mi boca una historia, una canción y un beso en María. Sé que hubo un beso en María. Hubo una historia, una canción y un beso en María. Hoy quiero vivir una historia, una canción y un beso en María. Le empezó a estirarse, hacerse más finalito. Así que esa que la apagó ahorita. Vamos a buscar otra canción. Que yo estoy en Netflix, pero no estoy en el YouTube y esta me gusta. Anita. A mí me gusta, every time you look at me, that way. A mí me gusta, all the dirty things you need, every day. A mí me gusta, en cada detalle que te hago y que me haces bien. It's what I like, yeah, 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 it's just what I like. A mí me gusta las mujeres when they shake that, yeah, yeah, yeah. A mí me gusta when they want it, go and get it, yeah, yeah, yeah. A mí me gusta, a mí me gusta, a mí me He likes to eat the cake like it's my birthday. Todos los días es mi cumpleaños. Oh, I like your roses, take it easy. Que seguía la que yo te prende. Me gustan los machos y que con mapuca. Que siento el amor me jale en la peluca. Él me dijo que le fascina mi punta. A mí me gusta el dinero, no te confunda. I like girls that kiss, some girls that so me pone on fire. I like working on my head is yeah, yeah, yeah. Yo tengo el sazón de una afro latina y muevo mi cintura como Shakira, la Caldi, Anita, tú sabes mamacitas. Bad bitches me gustan toditas. No, mejor vamos a ir con esta Amiga se latina, al ritmo de la
la música ya mueve la cadera, se me pone imperativa. Hace las cosas y no la pillan, ya. Hemos hecho de todo. Tú di de qué forma y de cómo yo escojo. Toda esa suciería la volvería a hacer. Ella es mi alma gemela, los dos somos adictos al ser. A mí me gustan las mujeres when they shake that, A mí me gusta when they wanna go and get it, A mí me gusta, a mí me gusta, a mí me Así que esto échate 2 veces agua y 2 cremas diferentes. Y así, ¿verdad? Contigo me siento bien, cada día que pasa me envuelven tus besos. Sabe el tiempo de la codicia y el miedo. Que tú me calentabas, yo te soñaba, yo te esperaba y mira, hoy somos amantes, que hay algo de amores y bien lo sabes, somos inocentes aunque seamos culpables, como Mira lo la hacemos y diferencia lo de queremos antes a así. después. Hoy somos amantes, que hay algo de amores y bien lo sabes, somos inocentes aunque seamos culpables, como lo hacemos y lo queremos así. Cuando te toco, tú a mí me... Le echan un poquito más de crema para que quede más estirado. Contigo yo no siento el tiempo, porque hasta que lo hacemos estamos sedientos. De conocerte no me arrepiento, porque mira lo que pasó. Hoy somos amantes, aunque hay algo de amor, eso bien lo sabes. Somos inocentes aunque seamos culpables, como lo hacemos si lo queremos así. Hoy somos amantes, aunque hay algo de amor, eso bien lo sabes. Somos inocentes aunque seamos culpables, como lo hacemos si lo queremos así. Ay, ya no sé disimular, te tengo enfrente y siento que el mundo se me va a acabar. ¿Por qué? Contigo me siento bien, cada día que pasa me envuelven tus besos, me haces enloquecer, nunca tienes una excusa para vernos, y tú no sabes que tú eres lo que faltabas, si aquí en las noches frías tú me calentabas. Eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado. Den like si no les like. Chao, los amo. Después basura. Hay algo de amor culpable. ¿Se fueron?